Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv ih hnoi meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo yaac longx nyei, mbuo lomh nzoih laengz cing Tin-Hungh. Tin-Hungh za'gengh longx haic bun mbuo, hnamv mbuo, korv-lienh mbuo, ziux goux mbuo. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, taux naaiv lungh ndiev nyei nqa'haav laai hnoi nyei ziangh hoc, se dongh maiv lauh Ziouv Yesu oix nzuonx nyei ziangh hoc, maaih ziex nyungc jauv cuotv daaih baeng mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh leih Tin-Hungh go. Yaac maiv zeiz kungx zunc baamh gen nyei jiem nyaanh, maiv zeiz zunc baamh gen nyei maengh dauh, maiv zeiz kungx zunc baamh gen nyei njien-youh baeng mbuo nduov mbuo, mv baac corc aengx maaih njaaux jaav nyei jauv cuotv daaih nduov mbuo leih Tin-Hungh go. M'daaih hnangv naaiv diuh nzung kuinx mbuo heuc mbuo oix zuqc mbungh longx wuov nor. Muangx longx zuangx mienh oix zuqc ging hnyouv. Muangx longx Saadaan ninh oix daaih hoic mbuo. Maiv dungx laaix ninh zuqc nduov, mbuo ziouc maiv zuqc deix nyuoz nyei douc mbuo. Weic zuqc Ging-Sou donv mbuo maiv dungx bungx lorqc bungx zuoqc, ziangh hoc taux baac naaic nzauh heix haic biauv. Tov mbuo muangx longx Ziouv Yesu gorngv, oix zuqc faix fim, maiv dungx muangx mienh nduqc. Maiv jaax Giduc oix zuqc daaih doix dengh meih muangx Tin-Hungh nyei leiz. Jiez gorn zoux waaic zoux orqc, yaac zoux laaic horpc nyei sic, se gorngv maiv mbungh longx za'gengh zuqc mietc. Kangv mbenc mbungh longx se dongh naaiv aqv. Oix zuqc daux gaux longx hnyouv hoqc Ging-Sou, cingx heuc Tin-Hungh gaux longx, mbuo cingx hiuv duqv Tin-Hungh nyei zien leiz. Hiuv dingc benx Tin-Hungh nyei zanc maaih camv norm dorngx nyei dongh njaaux daaih ei mbuo bieqc hnyouv nor maiv doix Ging-Sou. Se dongh ninh mbuo sienx gorngv, sienx liuz Yesu maiv zuqc nyiemc zuiz aqv wuov deix jauv. Yaac maaih mienh muoz heuc tengx kuinx naaiv deix jauv, weic tengx mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh bieqc hnyouv longx nyei, maiv bun naaic deix jaav nyei jauv daaih nduov zuqc ninh mbuo. Hnangv naaiv mbuo ih zanc lomh nzoih muangx daaih fin-saeng tengx porv mengh mbuox mbuo. Zorqv yieqv bun taux mbuo mienh muoz-doic. Ih hnoi yie caux mbuo gorngv deix taux yietc norm houx-dauh. Maaih mienh naaic taux, mbuo sienx liuz Tin-Hungh liuz corc oix zuqc daux gaux nyiemc zuiz nyei fai? Naaiv deix waac se benx yietc kang jienv haic nyei waac, dongh maaih mienh muoz-doic yiem ziex norm dorngx duqv naaic taux. Hnangv naaic yie oix dorh mbuo corng muonc taux naaiv deix waac oc. Naaiv joux waac se benx longx haic nyei waac, weic zuqc ih jaax hnoi mbuo maaih mienh camv nyei maiv bieqc hnyouv caux naaiv deix waac lengc jeiv nyei bun taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Yie oix dorh mbuo juangc jienv corng deix taux naaiv. Daux gaux nyiemc zuiz nyei jauv se maiv zeiz mbuo haih ginv oix zoux fai maiv oix zoux, mv baac benx mbuo horpc zuqc zoux nyei buonc. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh ni, corc zeiz aengx qiemx zuqc nyiemc zuiz nyei fai? Da'yietv nyungc se, nyungc zeiv gorngv taux naaiv joux waac se, ndaangc mbuo haih juangc jienv dau muonc fai mangc muonc taux naaiv joux waac. Nyungc zeiv nor, mbuo baamh mienh maaih ziex nyungc haih zoux bun mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh. Mbuo yaac maaih ziex nyungc zoux bun mbuo nyei hnamv nyei jauv maiv cing-nzengc. Se gorngv mbuo nyiemc zuiz yietc nzunc liuz, mbuo za'naaic mv nyiemc mingh aqv nor, bun cing gorngv mbuo za'naaic mv baamz zuiz aqv, mbuo mv zoux dorngc aqv. Mbuo mv hnamv dorngc, mbuo mv mangc dorngc, mbuo mv buih dorngc, mbuo mv duqv zoux haaix nyungc dorngc jienv mingh aqv. Hnangv naaic nor se mbuo mv zuqc nyiemc zuiz. Mv baac mbuo yiem jienv norm maaih zuiz nyei baamh gen, mbuo dauh dauh zungv maaih qangx haih ziqc zuiz nyei, maaih qangx haih zoux zuiz dorngc Tin-Hungh nyei. Maaih deix se yiem mbuo hnamv nyei jauv, maaih deix se yiem mbuo mangc, maaih deix yiem mbuo samx, yiem mbuo buih, la'guaih cai, la'guaih laaic, la'haaix. Hnangv mbuo buatc yiem Yaagorpc Ging-Sou da'4 zaang da'7 yiemc, dongh wuov mbuo horpc zuqc zoux nyei buonc mbuo mv zoux, naaiv yaac benx zuiz. Hnangv naaic, mbuo yiem jienv norm baamh gen naaiv za'gengh hungh hec nyei bun mbuo ziqc zuiz dorngc Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo sienx liuz Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei oix zuqc maaih nyiemc zuiz. Mbuo qiemx zuqc nyiemc zuiz weic zuqc mbuo corc mv gaengh duqv leih norm maaih zuiz nyei baamh gen mingh caux Tin-Hungh yiem. Hnangv naaic mbuo gengh biaux maiv ndutv zuiz nyei jauv. Zuiz nyei gaengh fai zuiz hnangv haaix nor bieqc mbuo nyei maengc? Maaih deix se yiem Saadaan fai mienv daaih nduov mbuo haih zoux dorngc Tin-Hungh, haih ziqc zuiz Tin-Hungh. Maaih deix haih benx ganh nyei hnyouv hanc fai mauv nyei jauv. Mbuo baamh mienh nyei hnyouv za'gengh hlo haic, mbuo hanc nyei, mbuo mauv nyei, maaih ziex nyungc mv doix Tin-Hungh oix mbuo mauv nyei buonc. Hnangv naaic, yiem hnyouv gu'nyuoz, maaih deix mbuo ceng-hlo zoux maux fai pienx mienh fai hnamv jienv oix zoux hoic mienh fai yietc zungv mv cing-nzengc nyei jauv naaic, mbuo yaac haih yiem hnyouv gu'nyuoz ziqc zuiz Tin-Hungh. Maaih deix haih benx ganh dauh nduov mbuo zoux dorngc oc. Maaih deix mbuo mv funx jienv mbuo oix zoux dorngc mv baac maaih mienh daaih nduov mbuo zoux dorngc. Naaiv se benx da'nyeic kang gaengh dongh wuov mbuo haih zoux dorngc. Da'faam se haih benx mbuo caux bouc zoux dorngc. Mv zeiz mbuo baac baac liepc hnyouv mbenc hnyouv, mv baac mbuo haih caux bouc zoux dorngc nyei. Hnangv naaic mbuo mangc taux mv deix biei nyungc fai biei kang gaengh, biei diuh jouh dongh haih zoux bun mbuo baamh mienh zoux dorngc nyei se hungh hec nyei bun mbuo bieqc hnyouv oc. Da'yietv se haih benx mienv fai Saadaan. Da'nyeic se benx ganh nyei hnyouv hnamv maiv cing-nzengc maiv horpc nyei jauv. Da'faam se ganh dauh nduov mbuo zoux dorngc. Da'feix se benx mbuo caux bouc zoux dorngc nyei jauv. Mbuo zuqc bieqc hnyouv taux zuiz naaiv joux waac oc. Zuiz naaiv joux waac se yie dorh mbuo mangc taux mv norm eix leiz. Zuiz se benx maiv cing-nzengc, benx la'hlopv, maiv doix Tin-Hungh nyei cing-nzengc leiz caux doix-dekc taux Ging-Sou njaaux nyei waac. Zuiz se gorngv mbuo oix dorh daaih hungh hec jangx nor, zuiz se fiev zor, u, i, zor oc. Hnangv naaic da'yietv norm zor dongh gorngv taux zuiz wuov, se zipv jaav nyei leiz. Hnangv Aa^ndam caux Haawaa ninh mbuo muangx Saadaan nduov ninh mbuo zipv jaav nyei cong-mengh, jaav nyei waac bieqc m'normh liuz ninh mbuo sienx. Sienx liuz za'naaic ei jienv naaic zoux dorngc Tin-Hungh. Mbuo haih buatc yiem Tin Deic Douh da'3 zaang. Yiem Lomaa da'5 zaang 12 yiemc mbuo yaac buatc taux mbuo haih bun jaav nyei leiz bieqc mbuo nyei hnyouv fai bieqc mbuo nyei maengc nduov mbuo zuiz. Jiex mingh u, u se uix aapv eix. Se gorngv maaih aapv eix bieqc daaih nyauv mbuo liuz, mbuo yaac ndau wuov a'hneiv nyei bun aapv eix gunv, a'hneiv nyei muangx aapv eix dorh. Naaiv se mbuo uix aapv eix, bun aapv eix henv, bun aapv eix za'naaic ziangh waaic nyei nyim yiem mbuo nyei maengc, zoux bun mbuo za'naaic kungx ziqc zuiz jienv Tin-Hungh mingh hnangv. Jiex mingh i, i se ipv zuiz yiem hnyouv. Ipv zuiz yiem hnyouv, mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv benx yietc norm dorngx bun zuiz nyei nyim duqv haaz bieqc daaih. Liuz za'naaic zunx guqc nyaah, za'naaic guqc nyaah fai hlo yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei lingh wuonh, se weic mbuo ipv zuiz nyei jauv. Hnangv I^saa^yaa 14 zaang 12 mingh taux 15 yiemc yaac hnangv nor mbuox mbuo, caux yiem Cong-Mengh Sou 28 zaang 13 yiemc yaac gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo mbenc hnyouv bun zuiz gunv nor, zuiz ziouc hiaangx aqv. Jiex mingh zor se dongh fiev zuiz nqa'haav laai wuov norm nzangc-maac, zoux ei ganh nyei hnyouv caux seix zaangc nyei aapv eix. Hungh heic nyei bun mbuo ih jaax hnoi zoux ei mbuo nyei hnyouv, zoux ei ih jaax hnoi nyei yuoqc mbuo nyei m'zing, yuoqc mbuo nyei hnyouv leih go Tin-Hungh. Naaiv se hungh heic nyei bun mbuo haih jangx taux. Mbuo mouz laanh mienh se benx zuiz-mienh hnangv Lomaa Sou da'3 zaang 23 yiemc mbuox mbuo nor. Mbuo se benx nzuih maiv cing-nzengc nyei mienh. I^saa^yaa da'6 zaang da'6 yiemc yaac mbuox mbuo gorngv mbuo mouz laanh mienh, mbuo haih longc mbuo nyei nzuih ceng Tin-Hungh liuz, mbuo yaac haih longc mbuo nyei nzuih gorngv la'hlopv nyei waac. Mbuo nyei nzuih meix se benx maiv cing-nzengc nyei mienh. Yiem hnyouv hnamv maiv benx nyei jauv haih zoux bun mbuo maaih zuiz nyei. Maako da'7 zaang 21 yiemc yaac hnangv nor mbuox mbuo, baamh mienh se mangc ga'nyiec beih, mv baac Tin-Hungh samx mangc hnyouv. Hnangv naaic nyungc-nyungc mbuo yiem hnyouv hnamv maiv horpc maiv puix nyei zungv haih dorh mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh. Da'yietv Saa^mu^en 16 zaang da'7 yiemc yaac hnangv nor mbuox mbuo. Hnangv naaic Tin-Hungh dingc baamh mienh nyei zuiz ei mbuo yiem hnyouv hnamv cuotv nyei sic. Lomaa da'2 zaang 16 yiemc hnangv nor gorngv mbuox mbuo, maaih nyiemc zuiz nyei hnyouv dorh mienh mingh zipv njoux en, haih hlo, haih hiaangx, haih ziangh biouv gitv, liuz bun Ziouv Tin-Hungh a'hneiv mbuo nyei maengc, liuz bun Tin-Hungh duqv ceix fuqv bun mbuo. Hnangv naaic mbuo buatc da'nyeic Ko^lin^to da'7 zaang da'10 yiemc hnangv nor mbuox mbuo oc, maaih nyiemc zuiz nyei hnyouv dorh mbuo mingh zipv njoux en, liuz zoux bun mbuo nyei sienx fim haih hlo faaux, zoux bun mbuo nyei ziangh maengc haih hiaangx faaux, bun mbuo haih ziangh biouv gitv nyei, dongh wuov mbuo Giduc mienh horpc zuqc ziangh nyei biouv. Se da'yietv joux waac naaic gorngv porv mengh nyei waac se gorngv siepv-siepv nor yaac nangh-nangv nor gorngv mbuoqc naaiv. Jiex mingh yie dorh mbuo corng taux da'nyeic joux waac, weic haaix diuc Giduc mienh qiemx zuqc daux gaux nyiemc ganh nyei zuiz? Oc, naaiv se benx yietc joux waac dongh maaih mienh naaic taux Giduc mienh qiemx zuqc maaih daux gaux nyiemc zuiz yiem mbuo hiuv duqv ganh maaih zoux dorngc nyei jauv. Se gorngv mbuo hiuv duqv ganh zoux dorngc mi'aqv, mv baac maiv kangv nyiemc zuiz bun Tin-Hungh nor, naaiv bun cing gorngv mbuo benx hnyouv ngaengc nyei mienh, maiv zeiz bun Singx Lingh gunv nyei mienh, caux haih zoux bun mbuo nyei hnyouv zipv Saadaan fai mienv bieqc daaih gunv jienv. Eix leiz se mbuo mv kangv nyiemc zuiz nor, mbuo haih koi mbuo nyei hnyouv daaih bun aapv eix gunv, bun Saadaan gunv jienv mbuo. Mbuo oix zuqc daux gaux nyiemc zuiz bun Tin-Hungh weic zuqc mbuo maiv oix haaix nyungc daaih zoux bun mbuo nyei sienx fim nyanv fai zoux bun mbuo nyei sienx fim ndortv njiec. Laanh oix zuqc daux gaux weic laanh. Liuz aeqv, se gorngv mbuo zieqv duqv mbuo ganh maaih qangx dorngc ganh dauh nor, mbuo yaac oix zuqc maaih buonc mingh nyiemc bun ganh dauh, yaac oix zuqc nyiemc bun Tin-Hungh caux jienv. Haaix zanc mbuo zoux dorngc liuz yaac maaih ziepc zuoqv hnyouv nyei nyiemc zuiz nor, mbuo ziouc benx muangx waac nyei mienh, maiv ngaengc Ging-Sou nyei zien leiz, duqv ganh zorc longx caux bungx nqoi, maiv bun Saadaan fai aapv eix gunv mbuo. Ging-Sou heuc mbuo maiv dungx zoux hnyouv ngaengc hnangv Hipv^lu Sou da'3 zaang 15 yiemc nor. Ging-Sou gorngv, Se gorngv meih mbuo ih hnoi haiz Tin-Hungh gorngv nyei waac, maiv dungx zoux hnyouv ngaengc hnangv meih mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv ngaengc jienv Tin-Hungh wuov nor. Naaiv se mv yiemc Ging-Sou bun mbuo jangx taux gorngv mbuo dauh dauh maaih qangx mbuo haih zoux dorngc, dorngc liuz mv dungx zoux hnyouv ngaengc, gaanv jienv zoux hnyouv mau nyei nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Dongh mbuo sienx liuz Tin-Hungh nyiemc Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv wuov zanc, yietc zungv mbuo maaih fai mbuo zoux dorngc nyei zuiz duqv guangc nzengc mi'aqv. Hnangv Ko^lin^to, hnangv wuov Ko^lo^si 1 zaang 14 yiemc caux Gong-Zoh 10 zaang 43 yiemc. Yesu tengx mbuo ndaam nzengc mi'aqv. Mv baac mbuo nyei buonc gong se oix zuqc nyiemc ganh zoux dorngc nyei zuiz. Hnangv yiem 1 Yo^han 1 zaang 9 yiemc gorngv nor, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, fioux mbuo cing-nzengc daaih. Ni, hnangv naaic se gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo mv qiemx zuqc nyiemc zuiz aqv nor, maaih ziex yiemc Ging-Sou dongh gorngv taux gorngv mbuo oix zuqc zieqv duqv mbuo ganh nyei zuiz, mbuo oix zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh wuov. Hnangv naaic mv deix Ging-Sou mv longc jienv naaiv fai? Se mv zeiz oc. Yietc zungv yiemc yiemc Ging-Sou, zaang zaang Ging-Sou zungv longc jienv haic nyei. Maiv kangv nyiemc zuiz nyei mienh fai sienx dorngc nyei mienh sienx liuz gorngv mbuo daux gaux zipv buoz Yesu, mbuo nyiemc daauh nzunc zuiz liuz aqv, yiem naaic mingh mv zuqc nyiemc aqv. Se gorngv maaih mienh corc sienx hnangv nor nor, se maaih eix leiz hnangv nor. Maiv kangv nyiemc zuiz nyei mienh se hnangv maiv oix nzaaux sin nyei mienh, weic zuqc mbuo nzaaux nzunc sin mi'aqv. Mbuo za'naaic funx gorngv hnangv naaic mbuo nqa'haav hingv mbuo nyei sin zaangc la'hlopv maaih dienh la'haaix mbuo yaac mv zuqc nzaaux aqv, weic zuqc mbuo nzaaux nzunc mi'aqv. Liuz za'naaic funx gorngv yietc liuz cing-nzengc aqv. Ninh se mv zeiz hnangv nor oc. Naaiv ninh mbuo zoux nyei sic oix biux mengh cuotv daaih. Hnangv wuov Hipv^lu Ging-Sou 12 zaang 7 mingh taux 11 yiemc gorngv nor, hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo nyiemc zuiz nyei jauv se ei mbuo haaix zanc hiuv duqv gorngv mbuo zoux dorngc Tin-Hungh liuz, mbuo ziouc nyiemc zuiz. Hnangv mbuo nyei sin zaangc la'hlopv, mbuo hiuv duqv gorngv haaix zanc mbuo nyei sin zaangc la'hlopv, mbuo yaac oix fioux nzengc, oix nzaaux nzengc nor. Maiv laengz nyiemc zuiz nyei mienh se hnangv maiv qiemx zuqc nzox ganh nyei lui-houx nor. Ganh nyei lui-houx haih la'hlopv nyei oc. Se gorngv mbuo la'hlopv mingh mbuo yaac mv kangv nzox, mbuo aengx dorh ganh yiemc daaih jaa ga'nyiec, zuov ga'nyiec wuov yiemc hlopv, aengx dorh ganh yiemc daaih jaa, jaa jienv mingh zoux gau mbuo zungv nyiex mbuo nyei lui-houx mv dongz aqv, dorh mbuo nyei lui-houx mv dongz. Mv laengz nyiemc zuiz nyei mienh se maaih eix leiz hnangv nor. Aengx jiex mingh se gorngv maiv oix nyiemc zuiz nyei mienh se hnangv maiv nzaaux buoz ndaangc mbuo nyanc lai-hnaangx nor, weic zuqc mbuo duqv nzaaux nzunc mi'aqv. Liuz aeqv, mbuo za'naaic funx gorngv yietc liuz nzengc aqv. Haaix zanc oix nyanc hnaangx za'naaic nyanc aqv. Mbuo nyei buoz la'hlopv mbuo yaac liuz wuov mv qiemx zuqc nzaaux aqv, weic zuqc mbuo duqv jaa-ndaangc nzaaux nzunc mi'aqv. Maiv maaih nyiemc zuiz nyei mienh se hnangv maiv qiemx zuqc japv mba'biei, maiv teix siaam caux maiv japv buoz-ndoqv nquaix nor. Eix leiz se mbuo funx gorngv mbuo japv nzunc mbuo mba'biei liuz aqv, za'naaic yietc liuz hnangv wuov ninh maiv ndaauv aqv. Mbuo nyei siaam mbuo teix nzunc liuz aqv, mbuo za'naaic mv zuqc teix aqv, ninh yietc liuz mv ndaauv aqv. Fai mbuo nyei buoz-ndoqv nquaix mbuo japv nzunc liuz aqv, mv zuqc japv aqv, ninh mv haih ndaauv aqv. Ninh se mv zeiz hnangv nor oc, ninh haih ndaauv nyei. Kungx dongh maaih hnyouv nyiemc zuiz nyei mienh duqv zuiz guangc nzengc hnangv, caux duqv zuiz guangc liuz hnangv. Mbuo buatc taux gorngv yietc dauh maaih suonc hnyouv nyei hungh diex, ninh nyei mbuox heuc Ndaawitv. Ndaawitv Hungh Diex, ninh yietc dauh benx zoux hlo haic nyei mienh, maaih qaqv maaih lingc haic nyei mienh. Mv baac haaix zanc ninh zoux dorngc liuz, ninh yaac zieqv duqv gorngv, o, ninh dorngc mi'aqv. Ninh yaac maaih nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Hnangv naaic yiem wuov 2 Saa^mu^en 12 zaang 13 mingh taux 16 yiemc wuov, mbuo duqv buatc taux Ndaawitv Hungh hinc nyiemc zuiz nyei fangx zeiv bun mbuo. Da'faam joux waac-naaic gorngv taux nyiemc zuiz nyei jauv maaih haaix nyungc eix leiz. Nyiemc zuiz nyei jauv se maaih i nyungc eix leiz. Da'yietv nyungc se beiv hnangv yietc dauh paaiv sic jien guangc zuiz bun yietc dauh zuiz-mienh nor. Naaiv nyungc guangc zuiz nyei yietc nyeic se hnangv Tin-Hungh benx lungh ndiev mienh nyei paaiv sic jien, maaih leiz dingc zuiz-mienh nyei zuiz-nipc. Mv baac weic ninh mbuoqc horngh haic nyei hnamv, ninh korv-lienh mbuo, ninh zorqv ninh ganh nyei ndoqc Dorn daaih daic div mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz. Naaiv se benx yietc nyungc eix leiz bun mbuo hiuv duqv gorngv guangc zuiz nyei jauv fai nyiemc zuiz nyei jauv se horpc zuqc maaih weic zuqc paaiv sic jien ninh maaih leiz dingc mbuo nyei zuiz. Mv baac weic ninh nyei korv-lienh, ninh za'naaic baeqc baeqc nyei guangc bun mbuo. Naaiv se benx yietc norm fangx zeiv. Da'nyeic norm eix leiz se beiv taux domh mienh guangc bun fu'jueiv. Domh mienh maaih qangx hiuv duqv fu'jueiv zoux dorngc mi'aqv. Domh mienh yaac bieqc hnyouv nyei. Mv baac oix zuov mangc gaax fu'jueiv ganh mingh tov domh mienh guangc zuiz bun ninh mbuo nyei fai. Se gorngv haaix dauh fu'jueiv mv zoux hnyouv ngaengc, hiuv duqv ganh dorngc mi'aqv, yaac mingh tov zuiz bun ninh nyei domh mienh nor, ninh nyei domh mienh ziouc a'hneiv haic. Mv baac se gorngv fu'jueiv dorngc liuz, domh mienh yaac hiuv nyei, fu'jueiv yaac hnyouv ngaengc, mv kangv nyiemc zuiz bun domh mienh nor, naaiv ziouc zoux bun domh mienh nzauh, zoux bun domh mienh hnyouv mun, zoux bun domh mienh haiz mv hiuv duqv hnangv haaix nor haih noic duqv mbuo bieqc hnyouv taux mbuo ganh zoux dorngc nyei jauv. Naaiv yaac benx yietc nyungc dongh wuov mbuo oix zuqc maaih nyiemc zuiz. Mbuo maaih nyiemc zuiz se da'yietv mbuo zieqv duqv mbuo ganh zoux dorngc liuz, ziouc mbuo mingh tov mbuo nyei domh mienh, mbuox mbuo nyei domh mienh gorngv mbuo zieqv duqv mbuo zoux dorngc mi'aqv, naaiv maiv horpc maiv puix aqv. Liuz mbuo ziouc tov mbuo nyei domh mienh guangc bun mbuo. Naaiv nyungc nyei eix leiz se zoux bun Tin-Hungh maiv zuqc mun hnyouv mbuo fai maiv zuqc ndortv hnyouv mbuo, zoux hnangv bun mbuo nyei domh mienh a'hneiv mbuo nor. Hnangv naaic guangc zuiz se maaih naaiv i nyungc eix leiz. Da'yietv nyungc eix leiz se beiv taux yietc dauh paaiv sic jien guangc bun ndo wuov zuiz-mienh. Zuiz-mienh horpc zuqc dingc zuiz aqv, mv baac paaiv sic jien ganh korv-lienh liuz ziouc guangc bun. Ndaangc ninh haih guangc bun, ninh oix zuqc dorh yietc nyungc longx nyei cing-nzengc nyei daaih div, se ninh dorh ninh nyei dorn daaih div mbuo. Da'nyeic norm fangx zeiv se domh mienh hnamv fu'jueiv, hiuv duqv fu'jueiv nyei eix leiz fiem-fingx, se haih hungh hec nyei zoux dorngc, haih hungh hec nyei zoux mun ganh fai zoux mun ganh dauh. Haaix zanc mbuo zoux dorngc liuz, mbuo yaac mv nyiemz mbuo nyei domh mienh, mbuo yaac mv biaux mbuo nyei domh mienh, mbuo ziouc gaanv jienv mingh lorz, gaanv jienv mingh tov mbuo nyei domh mienh guangc zuiz bun mbuo. Mv gunv mbuo dorngc mbu'ziex nzunc, da'faanh mbuo ziepc zuoqv hnyouv nyei mingh tov bun domh mienh nor, domh mienh zungv guangc bun mbuo. Naaiv yaac fih hnangv nyei, mbuo yaac haih hnangv nor mingh tov Tin-Hungh, weic zuqc mbuo yietc zungv benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv. Tin-Hungh oix haic hnyouv mau nyei mienh mingh taux ninh nza'hmien tov ninh guangc zuiz bun. Zien nyiemc zuiz nyei jauv se maaih eix leiz hnangv naaiv. Da'yietv, zieqv duqv ganh benx zuiz-mienh, benx mau nyei mienh caux maiv cing-nzengc nyei mienh, hnangv yiem Singx Nzung Sou 51 zaang da'5 yiemc caux Lomaa da'3 zaang 23 taux 24 yiemc nor. Jiex mingh da'nyeic se zieqv duqv Tin-Hungh se cing-nzengc haic, maiv maaih yietc nyungc zuiz. Tin-Hungh yaac maiv a'hneiv zuiz. Weic Tin-Hungh cing-nzengc haic, mbuo ziouc mv oix zoux bun ninh mun hnyouv, mbuo ziouc gaanv jienv nyiemc mbuo nyei zuiz haaix zanc mbuo zoux dorngc nyei ziangh hoc. Da'faam, nyiemc ganh zoux faix yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Orqc, nyiemc zuiz nyei jauv se bun biux mengh gorngv mbuo nyiemc mbuo ganh zoux faix yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Da'feix, maiv zuangx zuiz nyei nyim yiem mbuo nyei hnyouv, hnangv Matv^taai Sou 15 zaang 19 yiemc gorngv nor. Jiex mingh, maiv bun qangx Saadaan fai mienv zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Maiv mbenc dorngx daaih bun mienv yiem, hnangv E^fe^so da'4 zaang 26 mingh taux 27 yiemc gorngv nor. Aengx jiex mingh, maiv zoux bun Tin-Hungh, Yesu caux Singx Lingh nzauh, hnangv E^fe^so da'4 zaang 30 yiemc gorngv nor. Haaix zanc mbuo zoux zuiz, mbuo ziouc zoux bun Singx Lingh nzauh haic. Jiex mingh, maaih kuv nyungc zeiv bun ganh dauh buatc, bun ganh nyei hmuangv doic buatc, bun jiu-baang mienh buatc, bun laangz zaangc mienh buatc gorngv mbuo benx maaih kuv nyungc zeiv nyei mienh, mbuo nyiemc ganh zoux faix nyei mienh, mbuo yaac maiv ngaengc dongh mbuo zoux dorngc nyei ziangh hoc. Jiex mingh, haih benx njang nyei dang, hnangv Matv^taai Sou da'5 zaang 13 yiemc nor. Nyiemc zuiz nyei hnyouv haih zoux bun mienh buatc mbuo benx njang nyei dang, yaac haih bun mienh buatc mbuo benx nzaaih nyei nzauv. Hnangv Matv^taai Sou da'5 zaang 14 mingh taux 16 yiemc gorngv nor. Haih benx longx nyei ndiangx, ziangh longx nyei biouv, hnangv Matv^taai da'7 zaang 15 mingh taux 20 yiemc gorngv nor. Setv mueiz daaih haih maaih qaqv caux lingc zunh Ziouv nyei cing-nzengc doz. Mv maaih nyiemc zuiz nyei hnyouv, mbuo gengh mv haih hinc mv deix maengc, mbuo yaac mv haih zunh doz bun ganh dauh muangx aqv. Lengc jeiv nyei benx zunh doz mienh wuov deix. Laengz zingh oc. Hnamv jienv da'fin fin-saeng porv mengh naaiv deix waac tengx mbuo haih bieqc hnyouv gauh longx deix, liuz tengx mbuo haih simv jienv dongh wuov njaaux daaih maiv doix Ging-Sou nyei jauv. Nqa'haav mbuo ziouc maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Laengz zingh koi dienx taaih muangx oc. Baengh orn nyei yiem, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Muangx longx, oix zuqc za'gengh muangx longx. Tin-Guoqv za'gengh faaux naaiv, baamh gen oix zuqc mienh nzengc. Zoux muangx waac ninh ziangh hoc wuom yiem muangx nzengc lungh ndiev. Saadaan mungv buangh nzengc yietc zungv zuiz-nin, ninh naaiv weic zoux zuqc dingc zuiz, dongh kuinx liuz ninh mbuo aqv. Ziouv Tin-Hungh ninh gengh dingc zuiz, mv baac nyauv hnamv haic mienh, weic mbuo nyei lingh wuonh. Gorngv meih maiv gaengh goiv nyauv, buangh nzengc yietc zungv nyei zuiz.